Batuk menahun emang semengganggu itu? Gimana enggak? Lagi kerja, lagi duduk, gak pernah melepas dari batuk-batuk. Belum lagi kalau pas susah nafas. Tetapi semenjak ada ini, batuk aku berlangsung memulih. Propolis Hepro, terbuat dari 100% propolis trigona asli Indonesia, sudah BPOM, halal dan juga memenangkan penghargaan LIPI. Banyak dari mereka yang sudah merasakan manfaatnya dan terbantu dari masalah pernafasan. Pesan sekarang untuk nafas yang lebih segar.